GM Films, God's Films, double favor without limits. GM Films, good news films, double favor without limits. Simabuguwa icho wabubikije ubuzima buguwa icho wabubikije iyo ubikije neza uyiguhane inyungu nabi uyiguhane inyungu. Diva, nta wundi numva yohoza amarira n'umubabaro w'umutima wanje uretse wewe, kandi nanje nditeguye kukubera nkuko nyene. King stop, urashobora kuzana ibiyago nk'ibi uzi na situation ndimo ntaraniyakira. Mbega nkubaze kubera ko tati yaguhevye niyo mpamvu cyugaruka. Igihe twamenye ko tuvukana kutarindire ngo niyakira waciye uhitura kuja mu rukundo rwa mwe na tati. Uye tata ataguheba nimo mko mutegura mariage nanje ndi mu marira. Ibyo bintu nibishoboka. Uko biri kose je ndagutahura, ndategera kuri mu bihe bitoroshe, ariko Diva, ako gahinda n'umubabaro urimo nta wundi muntu wo kuguhoza atari King, kandi ndagukunda, ndacari wa wundi nyene. Ivyo bihe nabiciyemwo ndazi ukuntu bijyana, ndumva uburibwe ufise, ariko uko biri kose ubuzima butegerezwa kubandanya. Ni ngombwa ko twiyakira, ni ngombwa ko wiyakira. Hanyuma sinumva ko mpora ivyabaye kuri tati. Urazi situation nanje nari ndimwo ukuntu itari nyoroheye, kandi urazi ko atakintu na kimwe nigeze nguhisha. Narakubwiye Diva, ibuka yuko igihe cyose namye nipfuza ko ari wewe nyene wombera umujenama. S'il te plaît, ndagukunda kandi ndi tayari kugwanira urukundo rwanje nawe. King, agahinda fisi ntikanyemerera kongera kwinjiza ikindi kintu mu mutima wanje, kandi akwisabira ikintu, ibi biyago ubihagarikire ngaha. King, je nagomba ndagushimira ariko kandi ndanagukeze kuri bino bikorwa ushitseko, no kuri ku myaka yawe, ku rugero rwawe ukabugeze ku ntambwe nk'iyi mbonesha amaso, ni ikintu cy'igitangaza. Imana yakoze ibikomeye. Ivyo yakoze ivyo yakoze rimwe twasengera vyarashitse ivyo yakoze ivyo yakoze ivyo yakoze
yakoze haleluya ibyo yakoze bimwe twasengera byarashitse ibyo yakoze. Oli urakoze ariko numva ari jana rimwe kugushimira. Ndagushimiye cyane kuko warambere umwizigirwa mu buryo ntafise n'ingene noshobora kubisobanura. Mu gihe ntari hafi naragutumye ukambera hafi ibintu kandi byose byagenze neza vraiment. God bless you. Amen. Buryo ubwizigirwa nkuko nariko ndabivuga ni ikintu gikomeye. Umuntu atakaza bikamugora ingana ashobora kukigaruza. Kandi abantu benshi ntibagishobora kwizera abantu bivanye n'ubuhemu busigaye buri mu bantu. Wa mutima buntu, wa mutima w'ubuntu, wa mutima wo gufashanya usigaye waravuye mu bantu ku buryo nk'abantu benshi usanga bari hanze batinya kurungika amafaranga kugira ngo bakore amaproje hano muri Afrika bivanye n'abantu bagiye babahemukira. Rero buryo urinze ubona umuntu abo mwizigirwa ku mafaranga, uwo muntu aba yarakiriye agakiza, uwo muntu abaza Imana by'ukuri. Hama ngira ngo uribuka yuko aho duherukana ibihe nari ndimwo n'ikiyago twagiranye. Inyuma kiriya kiyago n'inyuma y'impanuro zawe narateye intambwe ndarondera Diva kugira ngo tuvugane. Ubwa mbere na mbere ngerageza kumwereka yuko namenye yuko atari mushikanje. Sha byaramugoye cyane kwakira. Mu bisanzwe nariko ndiko ndacelebra kw'Imana akoze ibikomeye nkashika ku ntambwe nk'iyi, ariko nasanze kw'isi imitwaro idahera. Kimwe kiravamwo hakaza ikindi. Ariko no kuvyihanganira ni kw'isiri ntidukunda kuko niho nadukunda ntiturabayo. Rero narabanje ndamureka gatoyi, mu nyuma ndasubira ndamuhamagara turicarana ndamusaba ko twosubira mu rukundo rwacu. Oli ukuntu namubonye byaratumye numva umengo ndacitse intege kuko narabonye ko ari kure cyane n'ivyumviro vyiwe biri kure, umengo ni inkuru adakeneye kumva. Sinzi n'ukuntu babikubwira. Kingo n'amakuru. D'abord merci. First Jennifer nagushimira ko wagize intambwe yo kurondera Diva mukicarana kandi mukavugana. Kuko kujya babivuga ikinyoni kigurutse kitavuze bashita icana. Kuba waramurondeye mukicarana kumvira ikurimwo iki ni ikintu gihambaye kandi ntawo bikengera peu importe ingene byagenze. Ariko kubijanye n'inyifato yagize ukudafadika nivyo birababaje vraiment, ni ikintu kitaryoshe. Ariko kandi kingi John baza ko umuntu agerageje gutahura ibihe Diva arimo, nibaza ko nyamba hari umuntu wa mbere wo kumutahura c'est bel et bien toi. Nyamba hari umuntu wa mbere wo gutahura agahinda afise ni wewe, kubera ko Diva rikaca mu ishamba waciyemo, Diva rikanywa ku muti wewe wanyoyeko. Rero by'ukuri numva ukwiye gutahura urugendo arimo nubwo rutorosha. Hanyuma urufunguruzo je numva noguha, nizera ko ukumuba hafi kwawe, ukumutahura kwawe, ukuguma ko kwawe, ukutarekura kudacika intege. Kingi nibaza ko ibi bintu bishobora kuvyura buke buke wa mutima wa mbere Diva yarafise kuri wewe. Rero jewe numva ari go rufunguzo no guha mufere. Vumilia nta undi muti. Oli buryo mbwiye ikintu gikomeye. Ndazi ko atari mu bihe byoroshe kuko kino gikombe ari karanwerako, iki gikombe cy'umururaza ari karanwerako ndakizi nakinywereyeko. Rero reka nzokora ibishoboka, ariko ndakwinginze ndagusavye
ushishikare kunsengera niyaba by'ukuri ari Imana yangeneye izobikora atari wanje nawe nzomanika amaboko nta kundi ubugombe bw'Imana bwamari bwiza nigiye bwoba burura ahubwo reka tugende tunywa kaye jana numva nco munda yokira hamagara reka tugende navuganye na brother arambye kari karaza. Oh wow, agira shike nazi kabisa nje ndifuza kumubona, numva mfise inyota yo kumubona nsangire nawe. Aratesa mugomba gusa muboga ari nkanje sinzi gusa nyine ndaramusonza ariko mugomba kumera cyo kimwe. Wow, ndifuza kumubona, mfise inyota yo kumubona vraiment kuko igihe ni kirekire ntaramubona. Bro, Wateves. My lovely sister, I'm so sorry. Nukuri nacerewe nkuko bivuze. Ariko nanje ntivyamvuyeko. Ofete nahuye na embouteillage itagira ukuntu ingana. Mwihangane by'ukuri. Bigora abantu. Ibigora abagabo. Bigora abagabo kuko mwino misi embouteillage ni menshi. Rero umuntu arinze atiba kuri gahunda, umuntu abitahura n'ingoga. Anyway, sorry kana nazanye umushitsi. Ntaye nakubwiye ko tuzanana. Yitwa Prince, ni fiancé wanje. Uyu munsi rero naje kumupresenta umumenye, urabizi kuri brother wanje dukundana cyane, ugomba kumenya ibyanje byose. Uyu mu minsi imbere aba papa w'abana banje, sinzi ukuntu bikubwira. Bro, uyu ni umuhungu umutima wanje ukunda. Ndabikubwire gute ni igisobanuro cy'urukundo rwanje, niwo muhungu nifuza mu buzima bwanje. Ni kuvuga ngo Imana yaramujije amarira. Je t'aime beaucoup chérie, vraiment iyo kuravuga mbona uvumenga no kumanda kura imagine brother wawe yagera nga ariko nuvumenga no kumanda kurabura kuravuga nka kuraba nka bebe ndacana ndavuga mu cyongereza I love you. Je t'aime. I love you. Ndavuga mu kirimi kugira uvyumve kugira wumve ko ndagukunda for real. Ndabizi. So anyway, nkuko yabikubwiye ni sheri wanje, hama twimazemwo umwanya muremure, akaba ari naco gihe ciza twari tubonye yuko twotangura kwiyegereza imiryango kuko ibintu bigeze kure. Ndibaza arabibona nawe yuko hageze igihe yuko twubishira hagaragara. Ni nayo mpamvu vuba cyane twifuza yuko twoshika mu muryango tukunga ubumwe, imiryango ikamenyana. Hama chérie, je wampezanse ariko ntiwampezanse ko brother wawe ntiwabwiye amazina ye. Yitwa King Sabas. King Sabas. Oh, nice to meet you, King Sabas. Thank you. Imwe nakubwira nabibonye. Ingena. Wambwiye ni bogare ndabibona. Bofre, mushikawe ni kirore buryo umuntu wese amurafi
amubona mu bwiza bw'abantu bose akomokamo. Bebe uri mwiza cyane. hanyuma King urabona ko watevye cyane kandi fiancé wanje arihuta cyane hari gahunda yindi afise kandi ndi oblige kumuherekeza so ikizare nuko wamubonye we tuzosubira tugiye tugusige sigane kuri phone. Okay, nibaza yuko tuzofata umwanya tumenyane biri deep hama tugiye yeah we have to bro go. take care. Ihorere, ihorere, ntuheranwe n'agahinda. Ihorere, mw'isi siwe wizanye. Ihorere, sina wewe uzijana. Ihorere, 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 ihorere mwiza. Mw'isi yawe urutwumiza, ihangane mwiza. Icyo ubonesheje amaso urakizigama mu mutima. Ihorere, yewe kana kamama. Ihorere, ihorere mama we. King naje gusaba imbabazi ku byabaye byose mu by'ukuri narabonye ko nkunda koko mu bisanzwe King uriya mungu ntidukundana Prince Yes. bizere ko Shema yakubwiye icyo gukora Ingo yarabimbwiye kandi zikunze gukora neza. Prince niwankorera ikintu ushaka ukabinkorera neza ndagusezerane ko nzoguhemba hamwe nawe ushima. Sindi gakubwa impamvu z'amafaranga ahubwo n'umutima wanjye usunikira kugufasha kugira gusa ndabe ko icyo kibazo urimo ugisohokamo amahoro. Diva ntugira ubwoba igikorwa cyawe ndagifise mu maboko yanjye nzobigukorera neza kurushika yaho umutima wawe ushima kuko naravyumvise birankora ku mutima. Thank you Prince. Welcome Diva. Uko niko vyagenze nabikoze kugira ngo ndagutestinge ndabivye kuri ko ukinkunda wowe ukimfise ko n'agatima atari nka mushiki wawe ariko nk'umukunzi. King ndagukunda uracara amahitamo yanje. Diva numva ikiniga ariko cy'umunezero ntushobora kwiyumvisha amajoro narimaze igihe narimaze umutima wanje utuntuye agahinda gasendanisha mu mutima ariko mw'ivyo bihe byose isengesho nasenze ico nabwimanira kinkoreye. Diva we gusa numpa amahirwe
amahirwe yo kugukunda, ndagukunde gushika naho wowe nyene wisabira imbabazi ati gabanya volume y'urukundo, kuko naremewe wewe kandi nawe waremewe jewe. Ndagukunda cane King. Amahirwe urayafise, ahubwo ikibazo ni muhira. ngo muhira Diva, ndakubwira ikintu kimwe, urugo n'urwa babiri. Mu gihe je nawe tubihurizako, abandi nabo kudushigikira. Ahubwo reka dusenyere ku mugozi umwe, tuname rimwe. Ibisigaye abandi bazobitahura, bazogenda baravyumva bukebuke. Ico gukora, reka dukura amaguru ku mafire, duhonyore accelerateur, kandi ni no stop. Wow. Ahubwo rero, guess what? Mama giratse kundamutsa. Burya nari mu gikoni ndiko ndafuruguta. Urazi ko ntararonka umukozi. Rero nagira ndagusabe ucu mfasha. Ahubwo ucu genda no kwibotike ungurire sauce tomate kugira ngo mbandanye nkwakwanya, twakire nyoko bukwe. Ariko King, ahantu sinkwiye kwamenyera kuko bigaragara nabi. Erega sinkiri mushiki wawe. Aha rero ushaka kwishira ko pressure kugira ngo nyarutse ndabikure mu nzira. Nturinde umpamagara narinje. Umva, nta bintu byo guteba mu ikorosi. Simba ubanzunzanire utwo tuntu. Sarika ngende. I love you. Okay, I love you too. Ubuzima buguha ico wabubikije, ubuzima buguha ico wabubikije, iyo ubikije neza uyiguhana inyungu, iyo ubikije nabi uyiguhana inyungu. Ivyo vyose ni ingaruka, ivyo vyose ni ingaruka, ivyo vyose ni ingaruka, ivyo vyose ni ingaruka, ivyo vyose ni ingaruka.
mana yanje iwi erega uhinduka kukanya kukanya urambonera kungena usa uhoga amata ukisiga ubuki bimeze gute ariko mana ega imana irarema n'ukuri yo Shadiva n'ukuri ndababaye kubera je uko twagushaka muri famiye ego nivyo n'uburi famiye ndagufata nka kuzine ariko sawa twagushaka sico kibanza twagushakiramwo twifuza yuko woba umukazana wa Senge madame wa King Sabasi Rene Queen Sabasi yo none ndabiri kungena ibintu byagenze ariko basi nta kundi no kwihangana ariko nukuri mwari kuba muberanye ibintu biryoshye ariko mari ibintu nibiki Ive humura kandi tekana burya ntawomenya Diva ndagusavye ahushatse kumbwira iki Diva nimutwambika ibara Diva ndakwinginze Diva nukuri nimutwambika ibara mureke guhatikiririza ibintu wewe uri mushikiwe nawe ni musaza wawe none gasha Diva ntawomenya ahushatse kumbwira iki G and Films, Good News Films, Double Favor without limits.